Lar ɛ jɛ wä nɛ kula kuni ti ci nɛ kɛ nhɔk. Na ŋuɛn mɔny tui lɛ na Riɛk Ga̱a̱c Kok na Gat Nyalɛw na Gat Nyaŋuin ŋuin ti kuni ti. No̱ŋi Pangak ti. Na Johnson na ŋa̱n ti no̱ŋ nɛ kɛ Pangak ti. Naŋ i̱ ni Bentiu ti. Naŋ i̱ ni kuurɛ lɔkä ti. Kuurɛ ji̱ käny ti. Ci nɛ kɛ nhɔk. Bin nä kɔn. Ci nɛ kɛ nhɔk bin nä kɔn. Ci nɛ kɛ nhɔk bin nä kɔn. Lakin te pany wä tɛkɛ extend raan tɛ guam la pek thin. Bɛ dun bɛ jiök kac lɔrä. Nuɔ tɛ guam la pek thin. Bɛ wä jiök kac lɔrä. Nuɔ tɛ guam la pek thin bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Nuɔ tɛ guam la pek thin bɛ jiök muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Tɛ guam la pek thin nuɔr bɛ jiök kac lɔrä. Ŋa̱c jɛ ci yet kun cuuc kɛ muɔcdä kɛ tham. Tha̱a̱ŋ nath kɛn yet kɛn yikɛ bɛc kɛ muɔcdä kɛ tham. Ŋut ɛn tham mänä wä canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan jɛ tham bɛ te thin mänä canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan jɛ cuɔrɛ cuuc. Cuɔrɛ cuuc gaat maar kɛ nyiɛ maar kɛ muɔcdä tham cuɔrɛ la cuɔc jɛ muɔc nɛ ŋä kɛ tham. Mi cia dual gɔc cä na jiɔ muɔc ŋä star kä palɛ jɛ muɔc ŋä kɛ tham. Ko muɔc ŋä star muɔc ŋä kɛ tham mi cia wi̱i̱ star cia mi tɛm mi guic mi rɔk rɔk mi ci ŋä ithin palɛ. Duɔl mi kui̱ cuɔc lät. Lɛl mi nan lɛl mi nan ŋä yi wä bi lɛl mi bi lɛl ŋä lɛl jɛ mi kui̱ cuɔc lät. Cu rɔ bi naŋ kä duɔɔr mi bi ji̱ wä, mi bi wä naŋ kä yio̱w kɛ bi wä naŋ kä ŋu kɛ bi naŋ ŋu mi ci ji̱n ɛ ready kɛ jɛ cuɔc lät. Mi kä mi ŋä ji̱n ɛ ready kɛ jɛ ciɛ cuɔc lät. Muɔc nɛ ŋä mi nan luäŋi kɛ thoŋ ŋä ciɛ tham ŋu ɛn mi luäŋ kɛ lätni mi lätni jɛ. Nɛn ni thira mi kuɔkɛ. So lakin go̱o̱r a tham nɛn ni thira mi kuɔkɛ. So a jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ. Ba kɛ ba lar yɛ na mial lɛ rɔ kɛ Bentiu na. Kä jɛ na mial bi tuɔɔk kɛ Bentiu na. A kä ni tuɔɔ a yɛn caap rɛl rɔ kä kɛ gaat. Whether bia wä Jubal Nubɛ kɛ bɛ tuɔɔ duŋ Bentiu. Whether bia wä Jubal Nubɛ, whether bia rɔ bar nikä a raan gula ki raan ci wä rɛ jan a raan gui ni jɛ Jubal Nubɛ thiaŋ ni jɛn kɛ yɛ. Jɛn a mial lɛ rɔɔdɛ nɛ mia bi tuɔɔ nɛ bi na puɔt den kal nan badä. Nɛ kal yun ni nan badä kɛ naath. So ko ci ŋuɛn luny jɔw nɛ kal nan cia bi te thin ko ci ŋuɛn cɛ luny jɔw. Bɛ mɛr nɛ gɔaa kɛ yɛ kal kɛ yɛ bɛ kuɔt ti cia go̱o̱r ŋuɛn. Ŋuɛn nan bɛ kuɔt ti cia go̱o̱r. Lakin ko tɛri ma lar ni yɛ lär ti ram mi kuɔn ni jɛ cɛ joni ɛn ji̱ Bentiu wä ba yɛ na kɛ biarɔ na kɛ bi mɛ to no joni jɛn kɛ ri ti a ben kɛ yɛ na. Ti bɛ no̱o̱ŋ ŋuɛn kɛ jɛ kɛɛl ti jäl kɛ ŋuɛn kɛ cɛnta. Jɛn kɛ ri ti a jäl kɛ ŋuɛn kɛ cɛnta ni ti yɛ nyin kɛ design ri ɛ tɔk ba jiɛ yɛn caap. Lar ni caap Bentiu caap nuɔ lar ni kɛ lär. Ko jɛn kɛ ri ti a jäl kɛ ŋuɛn kɛ cɛnta ni ri ɛ tɔk ba jiɛ kɛn. Ciɛ dɔktor mi wä wal, ciɛ dɔktor wal, dɔktor mɛ ca käl ni. Ŋuɛn mɔny tuil ciɛ dɔktor wal a dɔktor mɛ ca käl ni mɛ jäl mɛ ca käl ni kä. A dɔktor mi no̱o̱ŋ ni mashakil ni cɛ rial ni mashakil ni kä. A dɔktor mi jäl lä jɛn kɛ mashakil ni. A yɛ lar mi a wanɛ bɛ kui̱ naathɛ. Jɛ lat dɛ lam ŋän, please, biɛ lɛ wä go̱o̱r. Liŋa history mɛ biɛ lɛ wä go̱o̱r, mɛ ji̱ ram mɛ gɔ̱r, kɛ ji̱ ram pɛl pɛl, kɛ ji̱ ram naŋ ti media. Biɛ wä go̱o̱r, but go̱o̱rɛ mind, but cu bular dɛn tɔŋ. Kä cu kuŋ kä news media, biɛ wä go̱o̱r wä jɛ cɛn kɛ bunɛ ca kɔ lat dɛ, biŋä muc kɛ riɛk thin kɛ kumɛ dhɔra mɛ, la guiyɛ naath. Bɛ lar, lakin please keep it as lat cɛ lat ni jɛ. Mɛ cɛ thiec mi dan cɛ kɔn thiec ŋu mɛ gak kɛ America mɛ. Kɛnɛ dhɔr yal Russia. Tha̱a̱ŋ kun dee kɛ wee economic, tha̱a̱ŋ kun dee kɛ wee yee wä Russia go̱rɛ bɛ nhial bumɛ, tha̱a̱ŋ kun dee kɛ wee ni. Yɛ lar a history mi tɔt, mɔ ɛŋɛ kɛ tham kä liɛŋɛ jɛ yɛn ŋuanɛ. Ciarɛ jɛ liɛŋɛ jɛ history mi bɛ lar yɛ mɛ. Kä wä go̱rɛ, educationally, wä go̱r bɔw nɛ kɛ. Mɛ ji̱ ram pɛl pɛl, mɛ buk dee go̱r bi jɛ, bi go̱r buk dee, bi jɛ buk ɛmɛnɛ wä kuɛnɛ. Kɛ biɛ wä jiɛ rɛydɛ. Kä biɛ kuɛn wi̱c mi di̱i̱t, cuɛ kuɛn wi̱c mi tɔɔt mi biɛ kuɛn bi la yɛ agitate, no. La kuɛn buk kɛ education kä wä bi gɔaa, kä wä bi ŋɔa ŋa̱c. Min gak kɛ Russia kɛnɛ America. Mëë da Russia kɛnɛ America kä Second World War, Second World War. Russia kɛnɛ America, ɛ kɛn te kɔn ɛ dak kɛ dhɔr in cɔal ɛ Germany. Russia kɛnɛ America mɛ, kɛnɛ te kɔn dak kɛ Germany kɛn, ko Germany la bum ni jɛn. Kɛ British. Ɛ kɛnɛ te kɔn te dak kɛ Germany, ba Germany dak ni piny. Kä mëë dak kɛ ni Germany ŋu. Kɛl bɛ lar, kɛl cɛ bi lar. Biɛ wä jek gbɔwnä. Mëë dak kɛ ni Germany, Germany tɛkɛ scientist nä. Scientist ni wee muɔ̱ɔ̱n diaal mëë dan tɛkɛ Germany. Ti lar kɛ mäy, ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ti lar kɛ walɛ kɛn ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ti lar kɛ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛn. Tekɛ kɛ Germany scientist nä. Let me tell you from today mi kui̱ yɛn ɛ wän. Scientist ni ci te kä America, scientist ni ci kɛ te kä British, scientist ni mëë dan te kä Germany. Lar kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ɛ kɛn. Mëë ca guiyɛ kɛn ca kɛ lar ma wä bi wä te kɛ mäc ti ba yɔr bi ma ji̱ wä tuɔk jɛ kä Germany. So mëë ci Germany nyin kɛ lat. Cuɛ go̱o̱r bɛ na control kɛ wä jɛn cɛ la ram mi ci la scientist dial cikɛ tëë jɛ. Cu America mɛ kɛnɛ Russia jɛ wä nyuur garɛ mɛ banɛ dä kɛ wä scientist kɛ ti mi wä kɛ continue banɛ dä. Wanɛ wä dee bi scientist bi naŋ ba scientist naŋ ban kulɛ wä buɔ̱m. Agreement gan da̱rɛ wä mi tekɛ Russia kɛnɛ America mɛ cäŋ walɛ mɛ mi moc kɛ mɛ kɛlɛ kä ca gɔr kä picɛ kɛn. Cu puɔ̱nydɛ Germany mëë ci ko̱r ku tuɔɔk mëë ca ku dääk kɛn Germany. Cu America mɛ ko̱ la pɛth ko̱ jɛn gat mɛ puɔl puɔl mɛ la pɛth mɛ la ŋa̱r ŋɔa lar kɛ pɛth. Gat mɛ pɛth pɛth la lɛr ŋɔa kɛ pɛth bɛ ŋɔa lar kɛ pɛth bɛ pɛth bɛ pɛth. Cu America mɛ yuɛ pɛth cuɛ kuäär scientist ni la kuäär scientist ni duŋ Germany cuɛ wä naŋ cuɛ no̱o̱ŋ. Kuäär scientist ni min te kä Germany cuɛ naŋ cuɛ no̱o̱ŋ. Cuɛ no̱o̱ŋ America mɛ cuɛ lead scientist ni ti kɔn ti tekɛ jiɛn gat mɔ cuɛ kɛ naŋ. Kärɛ lead lɛ ciɛ cuɛ naŋ ni gat rɔ kɛ jiɛn cɛ kuäär yɛn cɛ jɛ. Kɛ ji̱ raan mi la guiy i̱ duɔ̱ɔ̱r cu la guiy in wä ram mi lɛ ram kɛl. Tɛk ni tia jɔwdɛ. Ni buɔ̱m buɔ̱m tekɛ jɔwdɛ ram mi ruac cieŋ mi ruac bä ta̱a̱ ni buɔ̱m buɔ̱m te jɔwdɛ. Ci ruac ni dɛŋ cu guiy ni dɛŋ kueny ni buɔ̱m buɔ̱m kua ŋa̱t advice kɛn. Cu la guiy ram na lɛ duɔ̱ɔ̱r buɔ̱ny jɛn mujrim tɛ mujrim in ti ŋuan tia piny ti kua la thuc kɛn. Jɛn ca kui̱ kɛn ɛ ɣöö ɛn scientist ram kɛ lat ɛmɛ lɛ rɛ. Ca wä naŋ na kuäär scientist ni kɛn America mɛnɛ. Ca no̱o̱ŋ kä America mɛ. Ca kui̱ dhɔr in cɔal Alabama. Biɛ wä jiɛ rɛy bɔw. Cɛ ti thi̱n. Ɛn guäth mɔ ci dhɔr in cɔal Russia. Cɛ naŋ ni scientist ni ti lar kɛ mäc kɛnɛ thor biɛlä kɛ tayara. Ɛ kɛn ni cɛ naŋ jɛn Russia. Ti kɔ lar kɛ mäc kɛ lar kɛ tayara ɛ kɛn ni cɛ naŋ jɛn Russia. Cɛ kɛ naŋ cɛ kueŋ kä Ukraine. Ukraine an kuɛlɛ nin mëë kua kala mëë ku Kalashnikov kua tɛth Kalashnikov. A raan Germany cɛ raan ɛŋu. Thank you. Mɔɛ ŋa kɛ tham. Mɔɛ ŋa kɛ tham. Mɔɛ ŋa kɛ tham. Ɛ tham a jɛ lät. Ɛ tham lät dee marä kä nyɛ marä. Nya tuɔy mɔɛ kɛ tham nya marä ɛ tham du lät. Ɛ lual ɛ tham du lät. Ini diaal kɔn ka ciöt kun kɛ tham dun jɛ lät. Cu ŋut tëë di. Mëë ci America mɛ ku ben cɛ scientist ni cɛ ku nööŋ kä ci Russia cɛ scientist ni kɛ naŋ. Ci America mɛ cɛ kuäär scientist ni cɛ bɛ thiec cɛ jiök garɛ. Kä ku kä scientist ni ti ta̱th kɛ mäc kani. Mɛ ji̱ ta̱th kɛ scientist ni kuäär scientist täth ni wal. Täth ni wal kɛn diseases. Kɛ disease ni kɛn täth luäŋ lä ni disease ni disease ɛ wadɛ. Na disease ni diaal kɔn nɛn ti te wi̱i̱ muɔ̱n ti lar kɛ kɛ scientist ni kɛ tir. Jɛn cɛ kɛ jiök ŋän ram a cia nööŋɛ ɛ ŋän kuäär a puc scientist ni ba la̱t ni disease ni ti kɔn luaŋ kɛ na ti lɛl kɛ na di ti na kɛ na jɔ̱a̱n ti kɔn ka kɔn luaŋ kɛ lɛ ni. It's my duty mi ta̱a̱ ɛ scientist ni cɛ lɛt. Ci America mɛ wee waa. Kɛ scientist ta̱a̱ kɛ mec ta̱a̱ tayara kani. Cɛ kɛ jakä naŋ ɛ Russia. Kua ba mec kɛ lɛ thin. Ca bi wä lɔŋ kɛ dɛn ɛ history mɛ go̱o̱r bi go̱o̱r bɔw ni cɛ mɛ go̱o̱r ruac lɔrä. Cɛ duun dɛn tɔŋ kä cɛ duun mɛ go̱o̱r bi ran kuën jɛ la ji̱ kuɛn bɔw ni. Ci America mɛ cɛ jɛ nyɔ jiɛn cɛ Russia jɛ Russia wurɛ ŋun scientist ti. Scientist te mäc ti ŋun kɛ ta̱th kɛ mäc ti bikɛ bä dhɔr kɛ nɛɛkä. Ɛ scientist diaal bäkɛ naŋ ca jiök wakä mëë can degree mɛ lɛl ɛ ɣöö scientist te bi luäŋ kɛ naŋ tɔ kɛn tɔ bä luäŋ naŋ bi ram rɔ moc. Cɛ rɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r da̱a̱ bi ram rɔ tem dhɔnɛ mi dɛl mi yaŋ mi li̱w di ŋä jiök dhɔni kɔn yi tem ni wä ni nyɔk kɛ luc jɔw. Kä can yaŋ can guec can ɛnɛ. Can guec can ɛnɛ kɔn ji̱. Di ŋä wä nyɔ jiök ji̱n ri̱ŋ ti kɔn tem guec mi nan luc ni kɛ jɔw kä can ɛnɛ kɔn ji̱ guec. Kɛ kɛw can kunä kɛ cɛ can mok kunä. Di ŋä bɛ jiök nɛ ji̱n dhon ti kɔn ci tem wä ni mi nan kɔ ji̱n ci bom yiɛ tɛm kɛ ji̱n ci cow ciɛ tɛm kä ji̱n ki̱i̱r tem kɛ lap ji̱n. Kɔ ra tem ram kɛ temdɛ cɛ tɛth lɛ yɛ puc bi ram tɛm kɛ temdɛ. Di ŋä bɛ jiök dɛn tɔak nɛ ji̱n luc kuɛn luc ri̱ŋ nan jɔw kä ri̱ŋ cɛ nɔŋ gaat kä cäŋ. Ca jiök Russia ciɛ bi jiɛk ar maar cakɛ bi kam ji̱. Jɛn no̱o̱ŋ mɛ ikɛl ma cäŋ a walɛ mɛ. Jɛn ni an dakä ni Ukraine ma cäŋ a walɛ mɛ. Jɛn ni an America mɛ goro ni scientist ni. Ciɛ thilɛ mi go̱o̱rä kɛ Russia mi jɔr go̱o̱rä scientist ni Russia derɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ ko̱ derɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ di cɛ kɛ lɛ luɔ̱ŋ in tädi. Bɛ wee bɛ ɣɔn ni nɛnɛ dee däk wee anɛ cɛ Ukraine ko Ukraine mi da nyin guɔl a task kɛ thin amɛ lial kɛ ŋuth thin lial kɛ ŋuth thin. Ci Russia scientist ni kɛ nyɔk wee ŋaŋ guäthdiɛn cɛ ŋäc. Mi bokɛ nɛ Iran ni ŋu ɛ duŋ scientist ni. Kä wee Iran cɛ scientist ti ŋuan cɛ kɔ ti lar kɛ wun lar kɛ nuclear weapon. Ca go̱o̱rä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Mi bokɛ nɛ, let me tell you the second version mi dɔ̱ŋ bi wä go̱o̱r bɔw ni. Egypt mëë dan cɛ kɔ tekɛ scientist ni ti ci wä thin ti tɔ Russia ni ca kɛ na wä go̱o̱rä bɔw ni. Ca kɛ thuya kɛ na Israel tekɛ scientist ni. Scientist ni tëë kɔn tëë kua kɛ lɛ cieŋ ɛ jiäk kɛn Israel ni mëë dan ti caŋ kɛ jiäk kɛn gaat Israel tëë nak kɛ kɛ Germany. Ca käp tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ jakä bi lät bi ca kɛ threat kɛ bi lät ni kɛn mani mɛ cikɛ li̱w wä thä kɛ ŋut kɛ gaatkiɛn tëë kɛ ca kɛ naŋ Israel ca wä la̱t ni nyi Israel kɛn. Ko ba i̱ threat ba i̱ jiö ji̱n ba nɛn ji̱ kɛ bi lät ni ji̱n kɛ nɛy kɛɛl. Ɛ ta̱a̱ kumɛ nɔnɔ. Ɛ ta̱a̱ kumɛ. So te nyi ŋuan te bi wä thi̱n ti tɔ history ni ti ca go̱o̱rä ŋa̱ kɛ ca go̱o̱rä bi wä thi̱n lɔ̱ŋ ko ɛn kuën ɛlɔ̱ŋ kä cɛ wä ŋa̱c ŋɔak kä cɛ wä liɛ yiëŋ ŋa̱c ŋɔak ni nɔ. Na wä kuën but ca bä kɛ wä ca rɔ kuën kä rɔɔdɛ. Mëë duɔ̱ɔ̱r jiɛ bɛl ɛ bä wuɔ ji̱ lakin kuën kä rɔɔdɛ. Cakɛ kuën wä tɛm walɛ ni kɛ na kɛ tɛm walɛ ni kɛ nɔ ko ji̱n a bi ŋä ji̱ liŋ kɛ nuɔk kä lot ni ji̱ ram liŋ piny ɔ. Kɛ ji̱ ram bi video dɔ translate dɔ. Cä lä ni wun ni ŋän tɛɛkɛ mi walɛ ni jɛ kɛ tɛɛ ti walɛ ni kɛ ti naŋ, bä nyin a bä kɛ naŋ bä kol ni nyin kɛ now. Please, wianɛ mɔ wuyɛ kɛ tɔt kɛ ji̱ cäŋ bi ŋɔ gɔaa ni walɛ ŋa̱c la di bä walɛ ni jɛ thɔŋ mi. So jiɛn di lar yiɛn nɔ tɛɛkɛ ti nyin ŋuan ti tɔ nyin wec muɔt tɔ secret ni kuɛn kɛ kɛ bɔw ni ca kɛ jɛk lɔrä. Nɛ ko̱r mɛ tëë kɔn kä South Sudan ni cɛ bäk lɔrä tuɔɔk for reason. Ko̱r tekä Sudan tuɔɔk for reason. Thilɛ mi tuɔɔk lɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wä ba i̱ duäc ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r duäc ji̱ for reason. Ko̱n ɛ background du ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ji̱ ram ɛ very intelligent kä smart. Mi no̱o̱ŋ kɛn yɛ majority no̱o̱ŋ kɛn yɛ America, America mi dee pän no̱o̱ŋ majority lɔrä cɛ wä ŋäc yɛ tɛm bɛ jɛ kä yɛ. Kingdom ni diaal te i̱ ruëëc ni wal tiakä te thi̱n yɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kingdom mi te i̱ ruëëc kä North, te i̱ ruëëc kä Kush, Kush Kingdom. Tiakä tet mi di̱i̱t thi̱n, tiakä ji̱n, tiakä tet mi di̱i̱t thi̱n yɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi kui̱ yɛn ɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä, tiakä role mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kä kingdom ni tëë kɔn ɛ te kä Egypt. Tiakä role mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ŋa̱ckɛ yɛ, nɛ̈nkɛ yɛ. Lakin ca go̱r ba lar yɛ. Ɛ yɛn smart ni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä tiakä very talent ni ko̱r kɛ ŋu kɛ ruac kɛ ŋu tekɛ kɛ yɛ. Ci bum ni ɣöö yɛn nɛy ti ba yɛ bä ci bum ni ji̱ndun. Ɛ ɣöö gaatkun ba kɛ bɛ jiɛ bikɛ bä la scientist ni kä America mɛ. Gaatkun ba kɛ jiɛ bi la scientist ni kä Europe. Gaatkun ba kɛ jiɛ bi la scientist ni kä Australia. Ca go̱r pua̱nykun yɛn. Go̱r kɛn kuaykun. Kɛ kuaykun ɛ kɛn kuay tëë kɔn ni kɔn a ruac kɛn ɛ wal. Mɛ da̱kɛ yɛ mɛ ca go̱r ni pua̱nykun ɛ go̱r dɛn tɔ̱a̱ŋ go̱r kɛn ni tɔ̱ŋ ti kɔn ni gar kuɔth ni kɛn kuay tekɛ ni gui̱diɛn ɛ pua̱ny kɛ intelligent ni ko̱ America. Ram mɛ bo̱r mi la duɔr ci la lär min jieen a lär kä ji̱. La guiy ni la ji̱ wala ji̱ ram mi gɔaa kä jɛn a mi a go̱r ɛ puɔ̱nydun ɛ. The same thing mi go̱o̱ri nyal ɛ ɣöö biɛ kuɛn go̱o̱ri yɛ kɛ ɣöö tɛm mi te puɔ̱nydɛ mi bi jiɛ kä bi gaat bi kɛ jiɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ ji̱ bɛ nyɔk kap nhial bi bä tɛ kuay jɛ la bɔr ŋa̱ kuɛni kɛ ɣöö bi tɛ kuay. Ci la kuɛni ji̱ lɔɔrä wa kuɛni kɛ ɣöö nyamɛ beautiful tɛ lɛr kalas cɛ wä kuɛn kɛ lɛt ni kuɛn ni kuay. Mi ciɛ ŋä yɛn mi la nɛn ɛ wur bɛ wä kuɛn ciem bɛ kuɛn ciem kuɛn kɛ ni kuay. Ca kuɛn ni wä ni nɛ gal wä la yɛ ŋä ni go̱o̱n ni bakɔ bä te kɛɛl cieŋ bɛ ŋä bɛ luäk kɛ niɛn bɛ ŋä bɛ luäk kɛ tɔɔy nɔ. Go̱o̱ri ni kuay. Let me tell you secret, mi cia ŋä yɛn man kä cia ŋä yɛn wunä, go̱o̱ri ni kuay. Ci la go̱o̱ri ni kä nɛy ciek bä, go̱o̱ri ni bä wä cieŋ bä wä dap bɛ tɛ kuay. Thilɛ cieŋ mi la go̱o̱ri wä ni ŋän cieŋ bä wä mi̱th ma mi̱th cien yɛn ciek. Mi̱th cien yɛn mi̱th jɛ gua̱n mi̱th jɛ gaat man ma tɛ cien yɛn mi̱th. Mi̱th kä puaak kä ca mɛ nyin kɛ dhir yɛ guiy yɛ wee jɛn cɛ go̱rä kuay. Ma ciɛ go̱rä ni kuay go̱rä ba wee gaat ciɛ nyaŋu dhɔr ciɛ nyaŋu. Gɔl ciɛ nyaŋu jɛn in go̱rä. Cɛ go̱rä puɔ̱nydu ca wä ji̱ wurä bär mi gɔaa mi dho̱o̱ mi di̱i̱t go̱rä ni kuay bäth bɛ tɛ kuay bɛ tɛ kuya bɛ wee ŋän nyaŋu ta kuya ta kuya. Jɛ la go̱r ciɛkɛ. Kä wur bi la wi̱i̱ go̱r ciɛk wucäŋ tɛkɛ muɔ̱ny bi wee bi wä go̱r bi wä go̱r ciɛk biɛ muc lac kɛ wee ciɛk wä bɛ tɛ kuay. Bi wä go̱o̱r ji̱n ciek kɛ wä bi te kuay. Ji̱n wur bi wä go̱o̱r kɛ wä bi te kuay. Thilɛ ram mi dee nɔɔnɛ wä bi te kuay. Jɛn baba lar yɛ wä yɛn i̱ kɔn. Ni ti baba lar yɛ wä nɛ jɛn a mial lar rɔ kɛ Bentiu nɛ. Kä bɛ gi̱i̱n a pal. Baba lar ji̱ Bentiu lar. Cu yɛ lɔw. Tiakɛ mɛckɛlɛ. Cɛ tiakɛ thuɔ̱k cɛ tekɛ almost ci duɔth ni 7 minutes bä tekɛ 1 hour. Yɛn ji̱ Bentiu. Tiakɛ mɛckɛl. Ci mɛ thil dun cɛ thuɔ̱k. Yellow jɛn ɛ bee kä yɛn jɛn ɛ pɛl mi lar kɛ piny nɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Bɛ mi wi̱c jumɛ jɛn ɛ yien kɔn kɔ lɔw kuɛ ŋuan ɛ cumɛ yien kɔn kɔ lɔw. Yellow nɛnɛ ti tiakä America mɛ tiakä Australia bɛ nyɔn ɛ kɛ mɔc lar bɛ jiɔ yɛn go̱o̱ri nyuur. The same thing jɛn dɔp nɛ kä Pangak. The same thing jɛn dɔp nɛ kä Jikäny. Go̱o̱nɛ nyuur go̱o̱nɛ guɛydɛ kɛ nyin gɔw. Especially Nuɔr community ni kuar kɔn tekä kuar Jikäny, kuar Pangak, kuar Pow, kuar Bintiɛw. Go̱o̱rɛ wä bia car kɛ future. Ci cɛrɛ yɛn kɛ wä community mɛ tekä America mɛ kɛ car mɛ community mɛ te piny. Ci ji̱n kuäär community kä mɛ tekä mɛ te piny kä ji̱n bä car mɛ nɛɛkɛ tekä America mɛ ti mɛ ji̱n kuäär piny thɔk mi car mɛ nɛɛkɛ tekä America mɛ däk a gɔw di ba. Mɛ dee mɛ gɔaa kulɛr kä dhɔr. Cu la car ni wä raan mi cɔr a kala bɛ luäŋ ni ŋäk ni wä car ɛ ram dɔr a luäŋ ko dee ji̱ kul luäŋ. Kɛ diaal a go̱r nɛkɛ. Cari kɔ ram mɛ dɔr a luäŋ te pa̱ny ca jiɛ man ni nyin ŋuan. Kɛnɛ nyiri nyin ŋuan. Kɛnɛ ŋuan wuni nyin ŋuan. Ala mi da la kɔn ɣɔk kɛ wä bi gatdu bɛ la ran bi gatdu wä gɔr. Rɛ pa̱ny ca lɛ jiɛ kɔk kɛ dam ni kɔk kɛ wä kɛ wä bi gat bikɛ wä raar ba mi gɔaa ba wä lɛr kɛ raar. Ca i̱ bi jiɔ kɛ ci wä tram kɛ baŋ kɛ. Ca i̱ bi jiɔ Libya jiɛk ɛ puc. But ci thiram mi dee mɛr jiɔ ji̱n ci wä kɛ thiram dee jiɔ wɛrɛ. Biɛ ku car ji̱n. Ku thiram dee mɛr jiɔ ji̱n ku mi wä raar bi rɔ luäŋ mi ku ji̱ riɛny bi rɔ luäŋ. Lakin cä raan dee mɛr kuɔ ji̱n wɛrɛ a ji̱n wä raar wɛ Libya cä ŋa̱t dee mar cä raan dee mɛr kuɔ ji̱n wä raar wɛ Libya kä wɛrɛ Europe kä no cä raan dee kuɔ. Kɛ ɣöö jɛn a decision mi between death and life. A tëëkɛ ni lia̱a̱ a decision bumbum. Ji̱n nyam mi ci decision mi ciɛ naŋ kɛ ji̱n dhol mi ci decision mi ciɛ naŋ wa Libya kɛ wa Tunis. A lia̱a̱ kɛn a tëëk kɛn decision da̱a̱r a wä ti. Kɛn ni lia̱a̱ kɛn tëëk kä gatdu mi ci decision mi ciɛ ka̱n mi ciɛ jakä wɛ kɛ puc bɛ wä Libya. Ŋäcni jɛ a kɛn da̱a̱r a wä jɛ lia̱a̱ kɛn tëëk. Cu bi wee ni ji̱n gat dee cɛ ci kuɛ wä cɛ bath nɔ wɛɛkɛ kɛ wä mi cɛ tëëk. Kä bɛ wä li̱w kä mi cɛ li̱w bɛ tëëk wɛɛkɛ rɛw. Kɛ wä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ between death and life. Mɛ wee wä kään Kuoth ɛ wä cuɔp. Ɛ bɛ nyinkun diaal la̱t mɛ kɛ Kuoth ɛ cuɔp bi nyinkun la̱t. That's my message to all of you. Duɔ̱ɔ̱p Libya cɛ easy. Ɛ Libya cɛ easy. Ɛ rɛ yiër wä na mi kual ŋu cɛ easy. Mi kulɛ cop kɛ Europe. Cɛ easy can lakin Europe bi kulɛ te guam tɔt bi kulɛ wi̱i̱ kɛ bi cie muɔr kulɛ luä. Tha̱a̱ŋ na cikɛ bi cop. Tha̱a̱ŋ na bikɛ cop. But kä cɛ lun ni wun ni kɔn kä cop kɛ ni di jiɛk kɛ ni di kɔw. Go̱r raan ni ɣöö bi raan gɔaa. But mä kɛ rɛy ca jɛ. Cɛ lun ni ɣöö raan mɔ jiɛk. Jiɛn di lar yɛ bä pɛn wun ca bi wä lɔŋ ba bi lar ni yɛ ni duŋ pany jiaar. Kɛ ni rɛy bin ti kɔ. Mɛ lar mi lɔŋ ni na cɛ lar ni business. So dämaar kä nyimaar mä la guic jɛ diɛn tɔŋ kɛ business mi lär thilɛ business mi lär. Luakä ni na. Luakä ni na thilɛ business mi lär ni jɛ. Thilɛ ŋɛ business mi lär ni jɛ luakä ni na. Luakä ni nuɔrä thilɛ business mi go̱o̱rä. Lun te pany bä wä lät cä biɛn kä kui̱n wa lät. Latdä luaŋ rɔɔdɛ ta lät kä cäŋ cä bir walɛ mɛ cä bi ben kä media dee nyuur cienä. Luaŋ takä America mɛ run diaal. Ka mɛr bä rakä live pa live pa yɛ bi tuɔk kɛ 2:14 kɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ji̱n mi kui̱ history dä. Live kɛ video tuɔɔk jɛ kɛ 2:14 miɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk. 2:13 ci ko̱r tuɔɔk, tuɔɔk bɛ America mɛ 2:14 tuɔɔk live tuɔɔk tuɔɔk. Kä live miɛ tuɔɔk jɛ cɛ ŋän kärɔadɛ ni tuɔɔk jɛ bä ri̱n thin nɔ. Ɛ mëë tuɔɔk jɛ tuɔɔk ɛ nyam mi cɔal Teresa Jubek kɛ thok jalap ni. Mëë muɔc ŋä interview kɛ kui̱ unknown gunmen. Mi ci wä kulɛ mi ci unknown gunmen kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ walɛ mɛ kä Juba mɛ kɛ ci identify who is unknown gunmen. Loc ni jɔw mɛ kui̱ jɛ mɛ go̱o̱r jɛ jiön ŋä dɛŋ go̱o̱r jɛ video du mëë jiöl lɛ tuɔɔk ni wunɛ nɛ bi wä kä live bɛ jɛ kä ji̱ bɛ go̱o̱r kä Teresa Jubek interview bɛ jɛ kä ji̱. Biɛ wä guic. Lɛr ni interview kɛ kui̱ unknown gunmen. That was in 2015, 2016. Lar ni interview duŋ unknown gunmen kɛ thok jalap ni. Cɛ kui̱ jɔ an cɛ jɔ ko ca jɔ ciɛ manɛ ji̱n mi go̱r wut mi kuan thuɔk ni. Mi bi la thuɔk kɛ ŋu mɛ nä na kä Juba mɛ ŋu ɛ. Gat cɔal a Dɛŋ, gat cɔal a James Dɛŋ a go̱r ɛ ciötdɛ jɛn ɛn thuɔk. So tɛn ɛ duey malic. Ɛ ɣöö show ca bi gä. Jɔ ji̱ muɔcä kɛ tham kä muɔcä kɛ star. Ɛ ɣöö show ca bi report kä show ca bi gä. Cɛ ji̱ muɔcä kɛ tham kä ɣöö tɛkɛ business mi go̱o̱rä tɛ mi la̱tɛ ni jɛ duundɛ business kɛ tɛkɛ movement mi la̱tɛ kɛ no. Luakä ni naath. Cɛ rɛ mi cɛ kuën ji̱ mɛ wä liŋä kɛ video ni walɛ ji̱ ram nan ci thiec nɛnɛ ji̱n. Luakä ni naath kɛ duundɛ business duundɛ cɛ business. Luakä ni nuɔrä kɛ ɣöö mi kuec kɛ nuɔrä ba ŋa̱c ɛ kɛn. Mɛ tɛk riɛk mɛ dee ben mɛ dee gat nuɔrɛ jɛ bɛ gat nuɔrɛ bɛ kän a jɛ la̱tɛ. Ka I believe cɛ guamɛ tɔt cɛ riɛk thin cɛ kamɛ di lel. I believe ci kä kän ɛ dhiec kɛn ɛ ŋuan ti kän. Mɛ Jubɛ kɛ mɛ South Sudan in general mɛ rɛy piny kä mɛ ciek nuɔrä kä kɔn kä mɛ raar mɛ yɛ tɛr yɛ jɛ ŋuan ti yɛ kan. Mɛ cikɛ la nɛ diɔk dee kɛ la nɛ ŋuan including Parkul. Parkul kärɛ ŋɛ go̱r yɛ dee wä nɛ kɛ lany ti yɛn Parkul go̱r yɛ jɛ bɛ kuën yɛ. Dee nä kɛ lany dee wä nä kɛ tukɛ December dee wä bar. Tɛn ni ŋuan dee kän kɛ matar ti yɛ ko̱r kɛ matar Jubɛ mi nan ti yɛ kän ti ŋut tëëkɛ mɛ cäŋ walɛ mɛ. Tha̱a̱ŋ kiɛ rɛ githith ni ca bi lan ni kɛ ni di nyin gɔw. Tɛn ni ti yɛ kän kä cä ko̱r kɛ matar duŋ go̱r bä na käp dee käp dee ku kam jaŋ. Ma ŋa̱ ram mi lɔcɛ mi thi lɔcɛ nuɔɔr. Dee kɛ käp dee kɛ la luɔc Blue House. Kɛ wä latdä kä matar wä bä na diaal ba käp kä matar. I was the one, I was the chief in an käp jɛ matar kä security at the time. Then ala käp dee kɛ luɔc jɔw. But kɛ ɣöö ŋän ca nɛɛkä cakɛ binä bakɛ kän. Cɛ tuŋ cɛ nɛɛkä cakɛ kän. Cɛ na naŋ cɛ naŋ rɛy UNMISS, cɛ na desk kɛ tat cɛr cɛ naŋ rɛy UNMISS. Takɛ officer ti la officer ti la tha̱a̱ŋ yala gi̱t rɛ fa ŋäc ŋäc kɛn mi ran jiɔ dɛŋ ri jiɔ dɛŋ. Jɛ ram yɛ kuk ni naŋ nana kɛ UNMISS dhɔl nuɔrä bä. Ti ci duɔth kɛl kɛ kumɛ. Ŋuɛnɛ mi da raan ɛ malazim in guɔr kɛl mi da raan ɛ ca wi̱c ca kula kuɔ tat cɛr bä guan bä thuak jiɔ naŋ ɛ nɛy ti naŋ nɛ kɛ. Ba kɛ kɔam piny thok UNMISS bikɛ rɛy bikɛ rɛy UNMISS ba bä raar. Ba kɔ na ji̱ jäl kɛ duth ni ba kɛ ŋäc ɛ muk kɛ jal ca bi cop UNMISS ba kɛ bar. Bi dee kui̱ŋ rɛy tat cɛr bä kɛ naŋ bä kɛ kui̱ŋ piny kä UNMISS. I did it. But ca liaŋ ni rɔɔdɛ ca go̱o̱n a bä ben ba la radiɛn cɛ ŋän. Radiɛn thi̱n mi ci kään bɛ lar yɛ bɛ jiɔ dɛn tɔaŋ ni kään ŋän. Tɛ ram mi a duec kɛ muthɛ den där wec dɛn ɛ cuɔ bɛ naŋ wɛ kään yuɛ kɔt. Cɛ loc kɛn cɛ loc kɛn Jubɛ. Kɛ ɣöö lɔc jɛ göl. Cɛ loc kɛn ja̱a̱ŋ. Tɛ nyɛ jäŋ mɛ ɛ ruer. Cɛ nyam a kuec luɛth cɛ ruer. So I do know all a lot of cɛ go̱o̱n wä bä lanɛ kɛ history nɛ nath kɛnɛ wä bä lanɛ kɛ kɛ ŋun ti yɛ lat nɔ bikɛ wä liŋ cäŋ kɛl. Ɛ wä dɛn tɔaŋ duundɛ business. Kɛ duundɛ nhɔk ni na kɛ duundɛ ni na kɛ biɛ wä liŋ cäŋ kɛl. Ŋän moc ni ji̱ answer ci jiom nan bi moc answer. Kɛ wä ci thiec nɛnɛ ji̱ lɛ ri jɛ la business. Ɛ kɛ lɛ ri mɛ ruac mɛ business duundu. Ɛ kɛ luɔk ni na duundɛ luɔk ni na thilɛ business mi tëë ŋä. Mi ci jiom moc kɛ thɔm moc kɛ star cɛ business. Thilɛ business nɛn Facebook mɛ thil ŋä rial thin thil ŋä ji̱ ni thin. Thilɛ mi ca jiäk kä Facebook. Kɛ jiök ŋä ba tɛk yuɔr piny bä ŋu lɛl tɛt ni wala wa jiɛ mɛ bi thiaŋ ci jiɛn a palɛ thilɛ mi go̱o̱r thin. So I don't need go̱o̱r ni wä bi liɛŋ kä bi ram mi tɔɔt mi a piny bɛ liɛŋ kä bi ram mi kɛɛ ŋa̱c wuŋ mi nä nuɔrɛ bɛ liŋ. Kɛ mɛ cɛ lɛt kä amni kä cɛ tɛ kɛ information na bä li̱w kɛ information wa kac ni kac cakɛ lɛ na ŋuɔ̱t bä li̱w kɛ kɛ. Ni nyi ŋuan cikɛ tekɛ amni nä cikɛ lɛ lap kuar kä cikɛ li̱w kɛ information na kiɛn thimɛ thilɛ benefit mi a jɛ kɛ na ŋän go̱o̱r bi na benefit jɛ kä ŋä ti kɔn ɛ cä ŋa̱c ba kam nɛɛkä. Ko ca ŋä dap rɛy nuɔrä kä ŋän ŋa nuɔrä. Ma kuɛy kɛ nuɔrä bɛ lar kɛ bä jɛn riɛk ma ben ciɛ mi jiɔ ji̱ bin tiɛ wä jɛn kɛ riɛk mi a lɛ rɔɔdɛ nä. Buɔn ɛn cɛ lar ciɛ marä kɛ bi tiɛ bi nan cɛ kɔ lar. Ni ti ŋuan kä ji̱ käny cɛ kɛ jɛn mi a lar rɔ kɛ ji̱ käny mi a bi tuɔnä. Rɛy lɔkä cɛ kɛ jiɔ ba yɛn gar lɔkä yɛn ŋuan lɔkä jɛn kɛ mi a bi tuɔnä. Mi a bia wä thin ji̱ pan gak cɛ kɛ lɛ ni jiɔ ba yɛn bay bɔ tiɛ rɔɔdun tɛ mɛ bi tuɔ kä yɛ. So thil ram ma ka lar warning dɛ ma thil ram ma ka jiɔ ŋa kɛ jɛn riɛk mi a bɛ kɛ ji̱nä. Kä cɛ lär kɛ wä leny na. Thilɛ kuoth mi ruac kɛ ŋä ta̱a̱ kɛ kuoth bi käny wi̱i̱dɛ bä ruac kɛ naath ta̱a̱ ŋän prapit nɔ thil jɛ ŋä. Kä thiŋ kuoth mi buɔt wala ŋän nɛnɛ wala ŋän ŋän prapit ŋän ŋän raan kuɔth ŋän ŋä yɛ nyin kuɔth nɔ. Ɛ ŋä raan cärä kɛ ji̱. Ɛ ŋä ram mi intelligent bäth mi lät kä amni mi ŋäc lɛ ram ni mi la go̱r information. I know how to collect information. That's my message in bä lar ji̱. I know how to collect information. Ŋa̱c yɛ wä ba kɔɔt information ca ŋi̱i̱c liŋ li̱th. Kä ca ŋi̱i̱c kä South Sudan kä ca ŋi̱i̱c gua̱th diaal kä ca ŋi̱i̱c jalap. Ŋa̱c yɛ wä ba information ba collect di. Ŋɔ̱ɛŋ kɛ tham. Jɛn thiec kä yɛ kä ram ŋɔ̱ɛŋ kɛ tham. Ŋa̱c cɛ wä information ɛ ba collect di. My brother kä my sister. Cakɛ jek lɔrä ŋa̱c mɔcdiɛn. Mi ci wä ba rɔ kɔa dee rɔ kɔa kɔn ji̱ kɛ wä bä information. Mi ci bä bi kɔa dee kɔa kɛ bä information. Jɛ kɛ wä mi bi na mi bi dee di kuɔr wä jɛ. Mi bi dee di kuɔr bɛ kä wä kän. Kä bi li̱w ram kɛl gɔaa wä dee li̱w ram kɛl kä ni kuɔr bi kän. Ca lar ji̱ kä Bible ɛ Jesus. Ɛn wä dee luk kɛl mi ɛ bal. Deri yɛ wä go̱ri yɛ mar ko bɛ kuɔr kulɛ tim. Lia̱a̱ ram kɛl. Ji̱thɛ cɛ li̱w ɛ kui̱ na kän jɛ ram kɛl kä cɛ wi̱c muɔ̱n cɛ bɛ kän. Ɛn wä nɛnɛ kɛl bi rɔ lɛ jiɛ lär kä nɛɛkun. A cäŋ bi rɔ sacrifice. Ta pay ŋän mɔc rɔ sacrifice kɛ mi kui̱ yɛ jɛ kuën ji̱. Mɔc rɔ sacrifice kɛ time ni ŋä time mi wä rɛy thor biɛlɛ. Mɔc rɔ sacrifice kɛ time. Mɔc gat kä sacrifice gat kä pa̱nykiɛn cuc kɛ. Kɛ wä nɛ cä tëëk kɛ kɛl all the time. Latdä. Latdä puɔ̱nydä cucɛ. Dial latdä kɛ. But ci ŋä mɛ niɛn kua complain. Ɛ bä duɔr päl. From 2014 mɛ cäŋ.